Советскӧй улич вывса 28-ӧд номера керка ёна торъялӧ мукӧдысь. Тані быттьӧ сиктӧ веськалан. Паныдалӧ миянӧс Василий Прокопьевич Рочев. Нималана сьылысь, а бӧръя 14 восӧ нӧшта на и Изьва керкаӧн веськӧдлысь. Ижмасаяслӧн гостеприимствоыс — это чай. Пыр корӧны сук чай дорӧ. Миян мыйкӧ пыр заваривайтӧны вот кутшӧмкӧ чайникын, первой пуктӧны мыйкӧ, ме нин пукті сэтчӧ. Чайсӧ пукті, зэй бур чай. Вот пуктӧны песоктор, менам бабӧ пыр чепер песок, и соотор пуктіс чепер. Пуктіс, но мукӧддырйиыс лук крӧшитасны, луксӧ крӧшитасны. Сейчас бура заварита, сейчас бура кутыштам. Оз ков жалейтны чайсӧ. Вот, и босьтӧны пыр индийский со слоном или цейлонский чай. Унджык пуктӧны. И вот и будет крепкий чай, сук чай. Ӧні уже заваритчис, позьӧ нин мыйкӧ карыштны. Зэй мича. Ваыс 36-ӧд скважина, потому что Юрий Алексеевич кор сэтӧн оліс, скважинасӧ нуӧдліс, и вот сы скважинанас ми пользуйтчам, миян ваыс бур. Кудз висьталас, миме висьталӧны, чӧскыд чайныд, ага, чӧскыд и ваыс бур, ме шуа, менӧ Юрий Алексеевич сэтӧн оліс. Сэтшӧм мыйкӧ, вот сідз олам. Шмонитігмоз, миян, правда, ошйысигмоз висьталӧны, но шмонитӧмыс бурджыка мыйкӧ карӧ, зэй тшак ошйысьдыштны колӧ. Помнита, кудз бабӧ менам эта мыйкӧ карис. Дзоридзик босьтас, и сійӧн кык-куим самӧвар. Ми сыкӧд сёрнитам. Менӧ ведь бабӧ быдтіс. Мама миян школаын пыр вӧлі. Аньӧ пыр вӧлі рыбалка вылын. Бабӧлӧн вӧлі мыйкӧ зэй сэтшӧм воспитаниеса из миянтӧ как бы тшӧкты, а ачыс петкӧдлӧ. Пример. Бабӧ. Бабӧ кӧ пес пыртӧ или пес мыйкӧ карӧ, кудз ме мужик мыйкӧ кара, ме 10 пӧв унджык мыйкӧ кара. Васӧ катла, пессӧ поткӧдла, пессӧ пыртла, бабӧкӧд лысьтысьны петӧла, асывнас зэй водз. Миме сэтӧн уллёсӧ юа. Ме 17 арӧдз токо юӧма уллё. Челядьдырыс Василий Прокопьевичлӧн кольӧма Изьва районса Няшабӧж сиктын, паськыд Печора ю бокын. Гашкӧ, сы вӧсна Глеб Семяшкинлӧн «Печора» сьыланкыв босьтӧ зэв ыджыд ин сьылысьлӧн творчествоын. Но, дерт, Няшабӧжын олігӧн на ичӧт дырйи, шуӧ Василий Прокопьевич, ыджыд сцена йылысь сійӧ абу мӧвпалӧма. Кӧть эськӧ и гудӧкасьӧма да и сьылӧма, да и серпасасьны зэв бура артмылӧма. Но сэки зонкалӧн дзик мӧд думъяс вӧлӧмаӧсь. Сійӧ кӧсйӧма лоны лётчикӧн. И готовитчӧма зэй серьёзнӧя, ме ведь готовитчи. И физически готовитчи. Правда, ме и тоже сьылӧмнас, зэй ёна занимайтчи сьылӧмнас. Ну а медводз менам инструментыс вӧлі гармошка, 5 ар, наверно, тырис. Менӧ кутісны корны, ме ветлі клубӧ, ворсышталі гармошка вылын на. Кӧрдорсаяс частӧ дзеблісны под гармошка улын. И менӧ корисны. И ме зэй ӧдйӧ велӧді мыйкӧ сэтшӧм мелодия траурнӧй мыйкӧ. Тай, да, да, та, да, тай, да, да, та, да, тай, дай, да, та. Ме сійӧ полностью велӧді. И ме водзас муна и ворса сійӧ вот эта мыйкӧ траурнӧй мелодиясӧ ворса. Быд во ветлім Ижмаӧ, сэтӧн вӧлі смотр художественной самодеятельности. Пыр кутшӧмкӧ местӧ босьті, даже коркӧ Ия Петровна, царство ей небесное, висьталіс: «Василий, всё бы хорошо, но у вас триольчики, вы не триольчики». Ну, триольчики и триольчики. Ме жӧ нотаяссӧ иктӧді. То миян класснӧй руководительыс Эмилия Александровна ачыс зэй бура сьыліс, сійӧ велӧдіс, и ме сэсся вот сідзи как бы сьылі, но менам пыр вӧлі юрын только лётчикӧн лэб он. Школа бӧрас Василий Рочев недыр кад уджалыштӧма детсадйын, велӧдӧма музыкаӧ челядьӧс. А сэсся зонмӧс босьтӧмаӧсь армияӧ. Учебка бӧрын солдат веськалӧма Германияӧ. Сэні лётчикалӧм йылысь думъяс сӧмын ёнмӧмаӧсь. Зон тренируйтчӧма, пырӧдчӧма спортӧ. Но ӧти лоӧмтор бергӧдӧма став мӧвпсӧ мӧдарӧ. Ӧтчыд налӧн частьӧ гастрольясӧн локтӧма Александровскӧй краснознамённӧй сьылан да йӧктан ансамбль. Концерт бӧрас менам батя висьталӧ: «А вот эта миян тоже сьылӧ. тоже миян соловей, рекомендуйтісны: вам, молодой человек, надо петь. Вы, конечно, очень кричите, крикливый голос, но мы этот голос сделаем так, что вы будете петь. Или лётные, вот, после дембеля, значит, 1 октября я должен быть в Армавире, допустим, там лётное высшее военное лётное училище лётчиков-испытателей. И можно в Александровский ансамбль, а ми ведь локтім кар пыр на дембельтӧ, в Сыктывкар. У меня кык Вася, значит, борется. И петь хочу уже, и летать-то тем более хочу. И ме эсті муна площадь вылӧ муна, меша кутшӧмкӧ ресторанӧ либӧ магазинӧ босьта. И муна, и сэтӧн музыкальнӧй училище вӧлі, ӧні колледж искусств, и кылӧ мыйкӧ гӧлӧсъяс. Ме кылі, и зэй бура ме сэтчӧ локті, менӧ лэдзисны вахта вылас, и кыкӧд этажас как раз Ия Петровна занимайтчӧ сэтӧн. Ну и ме тоже сэтчӧ эбӧсӧ восьті. Мне интересно, как вы поёте. Вот я тоже в армии пел, и «Вдоль по улице» ме сьылі, потом «Русское поле». Вот, и сылы зэй кажитчис. А экзаменъясыс нин вӧліны помасьӧмаӧсь. Но вот, говорит, Сергей Павлович, зав вокальным отделением, Царство Небесное, Марков, говорит, он олӧ зэй матын. Сергей Павлович локтӧ через 10 минут мысти, 15 минут мысти локтӧ тросточка. И кызіс. Опять же, говорит, вы, конечно, немножко покричали, но голос, говорит, приезжайте к 6 сентября в рабочей одежде. А у нас, говорит, первокурсники, ну, первый курс, все на картошку. Ещё хлеще, думаю, и вот Армавир, лётное училище, Александровский ансамбль, там, допустим, ну, Москва это, и вот здесь училище, без экзамена, без... Ну, ладно, всё равно ме ветла гортӧ, шойччышта. Ог тӧд, мый карны, шӧйӧвоши. Пукалам бура, зэй бура, сук чай юам, и ме, меша, мен, вот, мама, а Прасковья Васильевна же педагог миян, а ставсӧ милӧ мыйкӧ карас, распределитас, мый колӧ карны. Ме висьтала, вот, лётчикӧн мыйкӧ. А мамалӧн кутшӧмкӧ из вӧлі, лётчикъясыс мый усялӧны да мыйкӧ карӧны. Вот. А я как бы поддерживаю как-то. Мама, это ж мый карис. Только карӧ, только юркарӧ, Сыктывкарӧ, а матын ме пыр ветлӧ ола Прилузье, Объячево, значит, менам же мамӧ прилузский. Сыктывкар пыр, тэ пыр лоан матын. Только Сыктывкарӧ сьывны. И мама решитіс. Вот сідз артмис, мый ме сідзи лои сьылысьӧн. Уже нин нёльӧд курс вылас Лапский босьтіс асъя кыа менӧ. Татӧн велӧдчим, рӧбӧтаыс менам, вот, вӧлі, вот эстӧн кафешка вӧлі, «Добре дошли», вот. А сэсся асъя кыа сэтчӧ татысянь матын ветлімыс. Вот татӧн нёль во велӧдісны, кыдз сьывны опернӧй, мыйкӧ, академическӧй гӧлӧс, а лои народнӧй. И сапог жалеет. Татӧн менам кыдзпу выйым, кыдзпу, кытчӧ ме петӧ, кыдзпуас, как будто кыдзпуыс менӧ мыйкӧ карӧ. Сетӧ вын бурджыка сьывны, бурджыка горзыны, допустим. Вот. Чисталёв, вот, коркӧ зэй вӧлі скӧрмӧма, что ме сьыла «Варяжского гостя», там, арияяс кутшӧмкӧ, а ог сьыв коми сьыланкыв. Сергей Павловичлы висьталіс, ну, Прометей Ионовичлы висьталіс: это же коми детинка, мед коми мыйкӧ карас, и мен шварвартіс, сетіс мыйкӧ, воши гортӧ мунан туйыс. Вот сьыланкыв сэтшӧм мича, ӧні ме сійӧ быдлаын сьыла, а даже корса сетіс, ме сэк на эг сьыв, сэк на ме сьылі «Варяжского гостя». О, скалы грозные дробятся с рёвом волны. Нет, чтоб сьывны «Воши гортӧ мунан туйыс», вот сэтшӧм сьыланкывъяс. И сійӧ прав вӧлі. И ме гӧгӧрвоны куті, мый ме где родился, там и пригодился. Ведь Сергей Павлович бӧрвыв менӧ и ошкис. Висьталӧ, ты единственный, который остался в республике и ездишь по глубинке, по деревням. Я говорю, как мне? Я же из деревни. Аддзысим Гелий Сергеевичкӧд, ми Кочановкӧд, заслуженный, это уникальный баянист. 15 во ми став республикас куимысь этадз быдлаті. Бӧръя нёль восӧ Василий Прокопьевич петкӧдчӧ сцена вылын нималана коми композитор Пётр Шучаленкӧд. Кык друг, уджъёртъяс ӧтлаын водзӧ ветлӧдлӧны Коми му кузя. Некымын лун сайын на вӧлӧмаӧсь Луза бердын. Гастрольяс кост, дерт, репетицияяс. Буретш ӧні дасьтысьӧны войнаын ыджыд вермӧмлы сиӧм концертъяс дорӧ. Быдса 70 концерт паныдасьӧм кӧсйӧны котыртны. Пётр Васильевичкӧд ми тӧдса 50 вояс дорӧ. А встретились, как говорится, вчера. Сылӧн ӧні миян выйым Роланд, электронный баян, оркестр, там несколько оркестров. Ми ӧні сійӧн и мыйкӧ карам, велӧдчам. И сійӧ велӧдчӧ, и ме велӧдча, потому что ме привыкнитӧма простӧй баян, тульский бур баян, а это специфический. Тайӧ Пётр Васильевичлӧн дзик снитвыль песня, сьыланкыв. И сэтшӧм на вариантыс на, ну, как бы, ну, мен кажется, 225-й пришло. 226-й у тебя уже вариант. Василий Прокопьевич шуӧ, олӧмыс пыр вӧзйӧ мыйкӧ выльтор. Позянлун, медым видлыны асьтӧ выль уджын. Сійӧ сьылӧма опера да балет театрын. Весиг вӧлӧма позянлун мунны Челябинскӧ. Сэні кӧсйылісны сетны сӧмын сольнӧй партияяс. А сійӧ кольччӧма гортас. Сьылӧма да весиг недыр кад Бумажник культура керкаын серпасасьӧма. А 14 во сайын сьылысьӧс корисны юрнуӧдны изьватаслӧн карса культура керкаын. Но миян артмис сідз, мый кодлыкӧ босьтчыны косис. Иван Егорович Кулаков висьталіс, мый должен петь, только сьыв. Если кӧ татчӧ лоан директорӧн босьтан, это ты будешь завхозом. Кымын эськӧ ме сійӧ пӧрйӧдлі, потому что сетас деньгас на, в это, концертную деятельность, ветлыны Печора, а ме джынсьыс унджыксӧ татчӧ пукта, потому что и крыша из вӧв, миян эстӧн вӧлі зэв уна, кудз ме тай пыр висьтала, народным способом. Все почти помогали. Ме и гӧлӧсӧн пользуйтча, и ме керканас пользуйтча. Ӧтик морт, значит, Филиппов Владимир Михайлович уна во сайын вайис чемодан. Сэтӧн куш ставыс фотография. Ме зэв ӧдйӧ чемодансӧ мыйкӧ кари, меша, Владимир Михайлович, некытчӧ эн ну, эсчӧ чемодан, это татӧн и лоӧ тэнад мыйкӧ. Каютаыс лоӧ. Тайӧ, наверное, каютаыс меддона, потому что ме Печора бокса. Няшасянь пыр лэччылі Шелляюрӧ компот юны. Вот эстӧн капитаныс ӧні на мыйкӧ ловъя, сійӧ зэв бура на эстчӧ волывлӧ, зэв бура сёрнитӧ, сійӧ вӧлі капитан, и мен сетіс рульсӧ. Менам ӧні лои сэтшӧм мыйкӧ, ме ӧні мукӧддырйи бӧрда. Кутшӧмкӧ момент ме Няшаас ветлі ай-мам дорӧ, да, потому что вӧліны, и ме вонас мукӧддырйи и концертӧн, и луд бӧрас ветла кыкысь-куимысь. Ӧні ми мамаас вайӧдім, мама ӧні ми дорын олӧ, 93 арӧса менам мама. Вот, Парасковья Васильевна, тайӧ из лои, кутшӧмкӧ мамаыс кутіс мыйкӧ карны, гажтӧмтчыны, и ми вайӧдім татчӧ, потому что ӧтнас сэтӧн, Няшаас. Мама кӧ сэтӧн вӧлі, гашкӧ, мыйкӧджык, но кутіс кыскыны бӧрдны, висьталӧны та рочӧн кӧ ностальгия. Кыскӧ. Мый унджык пӧ олан, сымын ёнджыка кыскӧ чужанінӧ. Тайӧ пӧ и эм ностальгияыс. Василий Прокопьевичлы таын позьӧ шуны мойвиӧма. Кар шӧрын, Изьва керкаын, сылӧн чужанінлӧн юкӧн. Тані паныдасьлӧны тӧдсаяскӧд, ӧти сиктсаяскӧд, сёрнитасны, ошйысясны, чай юасны. И тайӧ, дерт, сетӧ вын водзӧ вылӧ. Таво Василий Прокопьевич пасйӧ гӧгрӧс пас — 65 арӧс. Тайӧ лыдпасӧ воӧм бӧрын позьӧ нин вӧчны олӧмын да уджын кутшӧмкӧ кывкӧртӧдъяс. Дерт, колӧкӧ, и мӧд ног вермис ставыс артмыны. Но артмис сідзи, кыдзи артмис. Народнӧй артист, коми сьыланкыв нимӧдысь да Изьва культура видзысь. Шудыс пӧ мортлӧн сэні, кӧні сійӧ чужис. Тулыс ывла вылын гӧгӧр быдмӧ са.